Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Walang sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Ang talinaad ka, si bibiyag, dito'y barukong ko. Pinangarap umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata niyayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat amangin dayon iti puso tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na adanggayan tinaysang sangayan a Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ti napalabas, nakaungat ni Chato kini Fiona, itisan na apan ang ipakada, ang nakipagkita kini Martin nga mana. Imanugot mudlaang ipasyar ni Martin ti balasang da iti balayda, ngam ni David tinangsukon kinkwana. Nakasangit ni Jennifer, ngam binagbagaan ni Tata Roberto, amasapol nga awaten na ti kasasaad ni Martin. Agpada ang naragsak da Fiona ken Jennifer iti dayta a panagsanguda. Iti panaglabas ti haldaw ad-addan adagitoy tagkuykuyog ngagbasyar. Naragsakan ni Roberto ang nakakita iti anak na. Nagilem ni Chato ken ni Jennifer ket nagamak ang mga noagawen da ti imatang ni Fiona. Ita papagayam denggan ti makalawas sa pagkasalitan anak pauduan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayat. Nabayagan na saan kami anangan kini Martin iti daytoy a restaurant, Fiona. Babak nang lang, nagiti customer dito eh. Nagimas na kiti po tayo, ngam nagingina. Saan mo apanunutan ti bayad na? Ado ti kwarta ni Tim. Tita, adaman tamaga kada kayo. Kakuy-kuyo yung kademat na kiti kakabsat ko. Saan unay? Adayo ti riknada kanya. Aglalo kada Tricia kan Manet. Oresyak, kasla saan nakakaykaya takabsat. Ni Mami Dayjay, nakita na kami. Fiona, nalpas ka din ti klase. Asino da ito'y babae, akaduwam? Ni Tita Jennifer, Mami. Asawa ni Daddy. Tita, ni Mami. Kumusta kayo? Naimbagta, nagdadanon tayo dito yung restaurant. Maragsakan na kamakam-amo kada kayo. Ada ka di rumbang apakaragsakan, iti panagam-amuta, Jennifer? Mami, agtugok kayo. Nagkikita tayo matlangan. Agkakasango tayo namangan. Agyaman na kitijayam kanyak, Jennifer. Madakaduwak nga imay dito'y restaurant.
Inasitgan kayo, tanakitak ni Fiona. Ituloy yun, timangan. Pasensya kayo lang kuman iti pa ng pabain ni mami kada kayo, tita. Siyak ti mababain. Awan din yaman na, Fiona. O sige, ituloy tan timangan. Anya ti kayat mo? Itulnog kanto je balayo, no? Agpasyar tanto pailaan. Da kayo, tita. No kayat yung tagpasyar. Ang mga nadam mo yan na pinta sa papanan. Sige, pagsaritaan ta day tayong madandama. No sa dino, tinasaya at pagsaritaan ta. Sa dino pa iti papanan tayo, sir. Awanan. Padasam man kit ding awagan ni Jennifer no sa dino tayan da ken Fiona. Siya gladan dagman maniho gagayam. Sige, sir. Ang mabalin matlat ta siya kung ti mangawag kini madam, sir. Nakakabit ti cellphone ko iti cellphone holder iti asidag ti manibela. Sige. Si kalata nga rodan ta painanakman dagiti matak. Ay, talaga nabanno kayo iti trabaho yo, sir, Nagadua pa ka kumikuman nyo. Pure pa na ginanayo kumaitangal daw ti Sabado. Dandani pa'y din awan panawon ko kini Fiona. Anday ta, sir. Naidayal kon. Hello, David. Apay ni mawag ka? Nalpas nga minun tinapanan mi kini, sir. Madam, pinaawagan na kayo ta damagan na no sa dino tayan nyo kini Fiona. Kasangsangpot ko dito'y balay. Kasta ka di? Ay, sir, nakasangpot ka nun ni Madam iji balay. Sa nabali, inton maminsan langan. Dua kami to ken Fiona ti agpasyar. Kalpasan anak kapangan kami kini Fiona. Nagpasyar kami bihit sa intunog kon. Nagsayang akong daway. Talaga asayang. Amang ano nagkita kayo kumakiniman ng tiyato. Anya? Kamaudyanan na. Nagamam mo kami matlangin iti sigod nga asawam. Saan ko nga asawa ni Tiyato, Jennifer? Nubyak lang. Inlimod na kanyak. Nagsikog. Apay pagsilusab? Awan karbagang agselos? Apayan ako namday ta. Saan ko kaya't abyangan tinapalabas mo, Martin? Makaanay matngatan kang ka, ana asidagak kini Fiona. Anya ti kayat asawad da ito'y amarikiliknak. Agselos ka din kini Jennifer. Anya kumaga po. Mami, kunak na masangputan kayo dito'y balay, itayin tulodnak ni Tita Jennifer. Nagpasyar kami pa namin bit. Dua kayo lagaya managkuyog. Uwan, Mami. Sana masango ni Manong David timang kuyog kada kami. Taada na pananda ka ni Daddy. Ubing pa'y gayam ni Jennifer. Napintas. Uwan, Mami. Ubing pa'y. Iniinauna labasit ni Manong David iti talo atawan. Nadlaw ko itayan na singad kayo. Aywan gayam. Anya timbaganakan ka. Amo ka nabainan kaniyag. Awan mat. Amang ano saan na lang empadlawkan ka ti panakapabain na. Girl, I need you. I need your love. Nagkita kayo gayam ka ni Tiyato.
Hanya gertimbaga anakin ka, ta kadwam ti anak na. Nasayat, Mat. Jennifer. Oh, kaslasan ka mamati. Kaano pa'y anagulbudak ken ka? Ti pampanunutag ngamin, makagura ni Chado kanya. Kadamangan no iramraman na ka. Noan niya ko mati nagbasulam ken kuana. Sandak ko mga iramraman, Martin. Malaksit, no saan ang magustuhan ni Manang Chato, ti kinasingad ko kini Fiona. Nagsarita kami anasayad kini Chado, kati manugot mat. Wino talaga nga da problema iti panagkita yo. Saan ta na pagsaritaan dayta? Kumusta gayam ti napanan nyo kini David? Baliwan min tagpapatang nagsasarita kadag iti pada ka negosyante. Tapno pagsasaritaan may anaimbag ti madado pa patakdera pas nagti negosyo kat pumigpig sa ti kompetensya. Adula unay ti pakakumikumam. No kuma palubusan na katulungan ka amang imaton kadag iti negosyo. Nagsaritaan ta daytay din. Sana na masapol ng ilawlawag ko. Nga mulitag manan. Kahit ko amadaan ta iti anak. Maawatan ka iti dayta. Diyak kaya nga dasan ta pag kinaawatan. At dagiti kinadakas ang naaramid ko. Ngam nasaya at ang ama. Naita kumatilaglag ipam. Saan ko ngayon bagakin ni Martin ti panang pabain ni Manang Chato kanyak papa? Basit laban ng kanyak tayo dyan? Wano, saan mula kayat nga adda saan a pagkinawatan dagiti dadakkel ni Fiona? May sanday ta papa. Saan ko akayat? Asyak ti makagapu iti sanda pagkinawatan. Diyak kayat nga umadayo tirik na ni Fiona kanyak. Kinapudno na. Kayat ko makapagsiningad kami kini Manang Chato. Andiya. Diyak mo. No kasano nga aramidak dayta papa. Nasken ka di nga aramidom dayta, Jennifer? Diyak kayat nga da tao ang makagura kanyak papa. Ni Martin ti aking basol iti dayta. Saan lang ani Martin dadabasol na papa? Oras siya. Nagpaiturayak iti pusok. Di mo ibaga nga agbabawi kan. Saan papa? Ay ayatek ni Martin. Malaksit. No adan tumanan masarakan na asabali a babae. Jennifer. Inton at daway ko papa. Diyak lang amin kayat ti makasing nga kini Fiona iti panagadan na. Ibagak to ken kuana, akayat kung agsarita kami kini mami na. Awan makitak a problema kini Fiona. Tungtungpalan na amin, abilin ko kenkwana. Napastag iti panagadal na. Uray agriring ti cellphone na. Saan na asungsong bata? Pasensya kan, italaang mananaw na ikanak iti gundaw ay mapasyar kayo. Maawatan ka. Kumusta kayam ni mami? Nasayaat mo, tita. Makumi-kumi ti trabaho na. Kaadwan na, rapiin na makasangpet. Narigat ti kasasaan na. Responsable nga ina. Dayawag ti kinatibker ni mami. Gayam. Adda nga ta posibilidad ang makapagsarita kami? Ha? Kaya't ko ti makigayam kini mami. Numabalin nga idaanon mo kun kuana dayta kalikagom ko. Dua kayo kadilaan nga agsarita? Uwan. Dua kami lang agsarita. Daytay kuma. Saan na ka nga ungtan? No nasayat lakit iti panangibagak, saan nga agunget? Kanawan mat ti dagas na nagsarita kayo?
kayo matasimbangpot, mami. Imuno na kayo payadimtang dito'y balay. Nga maamangan no makumikumakmanan kadagiti sumarunong aldaw. Amangan no matuloy ti panagbiyahe intun lawas na. Kayo man gaya man. Mami, ada ko maibagak kada kayo. Nga masan kay ko mga agungungat. Apay ko mga agungungat. Saan laki di adagas? No kwarta ti masapol mo. Itad ko kan ka. Sana kwarta, mami. Kung amin, kinasarita nak ni Tita Jennifer. Kaya't na kayo makasarita. Anya? Kaya't na kayong agbali na gayam. Saan ko pailang amasong batan day taabanak? Ited mo ti numero na, tasyak to ti mangawag kenkwana. Girl, I need you. I need your love. Agyaman naklaunay, ta pinatgamtikid daw ko manang tiyato. Basta awa kiti imbaga ni Fiona, akayat nagkano makasarita, Jennifer. Para anya kadita ito'y apanagsangot Agyaman naklaunay, tayong palubos yung makisinangadak ni Fiona. Nasingpot ti anak yo. Jennifer, amo ka napabainan ka iti naibagakan ka. Kandang-danggan pa ni Fiona. Amo ka di dayta di Martin. Amo na, manang. Awan ti manang amay limod ko kankwana. Kayat ko makapagsiningid tayo manang tiyato. Kayat mo ti makigayam kanya. Sana nariga ta pagsaritaan dayta? Agyaman naglaunay manang tiyato. Nakadaydayaw kapay kanya. Anya nga ta no makita na ta ni Martin ang nagkuyog. Saan ang matagtaga rin ni Jennifer? Ngam makitak itilangana. Na matilangana. Ad amang papintas kan kwana. Payakit kita anak, David. Ha? Ay, madam. Ay, Jennifer. Ada kayat ko akidahon kan ka, David. Mabalin ko kumatirumor ngag mamaysa makipagkita kini manang tiyato. Amo? Awan ti may limit ko kini Martin. Amo na amin napapanak. Kayat yung kadi ajak ibagbagati na panantayo, ma'am? Nung mabalin ko malaang, David. Jak payla kayat amaamuan na anasingid kamin kini manang tiyato. Ikarik, Jennifer. Ken naragsakak ta silulukat ti puso yu adwa kini Madam Tiyato. Nasingpot matgayam ni manang tiyato, David. Sayang lang. Tasaan nga iso tinaasawa ni David? Ha? Oo. Amang ano sa bali ti pampanunutam. No adaman napanunot ko, ket ti panaggayem yu iti sigod anobya ni Sir Martin. Manmano ti kasta, Jennifer. Kayat ko kumamat ti makipagayam ka dagitiin na dagiti anak ni Martin. Natangsit da kanya. Adan samat ngaminan kadenden nada, Jennifer. Kaslawan pa yung bibiyang dakin ni Sir. Iso natangsit da. Aglalo ti ina ni Madam Marie Chris. Aging gaita, mas dawak pailaan, no apay nga inaramid mo dayto Jennifer. Sa kayat mo nga ilimod kini Martin, ti panagsarita yo kini Tiyato. Kayat ko anasaya at ti panaglangan mikin manang tiyato. Tapno awan ti agbalin a problema at ti panagsinangid mikin ni Fiona, papa. Dayta kadilaang, tiga po na, ha?
Anya kumapit ti sa bali agapuna. Tinasaya at pagpasyaram tuman nga rod ni Chato ijay farm. Tapno, makapagamam mo kami. Ibagak to day takin ni Fiona into nagkita kami, papa. Mabainak amang idiretso kini Manang Chato ang mga awis kan kuana. Nasayaat. Nasayaat no agkuyog da nga ginang agpasya. Itaman lang nga tluwaak. Jak namnamaan, amadan kami kini Jennifer iti gundaway ang makapagsarita. Kan mabalin mi matgayam dagayam. Malagip ko iti balasang agpailaan. Nasingpetak akas kini Jennifer. Ngam ka po iti saam iti kaungkak a pinarwat ni Martin. Nagbalinak anaungan. Balasangin ni Fiona. Kat mariknang nga adu tinagliwayak ken kuana. Kumusta ka nga Roden? Nasayaan nga rod no kasta. No problem ti kwarta. Hawagan naglang. Nawayagin to malam. Sige nga rod. Bye. Napimpintas manan ni Rialin ngam ni Jennifer. Ubing pay. 18 lang ti taon na. Sir? Oh, apay David. Adamang sapsapol kada kayo di tarwar. Babae. Nasurok nga ta na 40 ti taon na. Ang narapsak pa ilaan. May sa kanumat ang negosyante. Ni Lucinda siguro ti bagbagam. Asawa ti may sa retirado a soldado. Paisamo da negosyante. Padanonam. Sige nga rod, sir. Kitam ka nilang. Iti ka ato ti pampanunotak. Nalipatak pa'y kidin tinagtulagan mi ken ni Rosinda. Tinuyog mo gayam ni Tita Jennifer ang nakipagkita ka ni Mami Manong David. Tsaka muna niya tinagsaritaan da. Awan mo't na istorya kanyak ni Mami. Saan kayo kadi pa yung nagsarita kini Jennifer? Saan pa Ay, ungayam. Saan ngamin akayat ni Titam, amamuan ni Sir Martin ang nagkita da kini Madam Chato. So agsarita kayo kini Dadim? Saan mo nga ibagbagakin kwa na? Apay nga takayat nga ilimod ni Tita Jennifer kini Daddy. Ang nagsarita da kini Mami. Ha? Ni Daddy day chay. At akadwa na a babae? Girl, I need you. I need your love. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam padaanan inton bigat tituloy ti makalawas sa pagkasaritaan ang napauluan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Insurat ni Delfin Dumayas, ken iti direksyon Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo. How I cherish those moments, and no one can
Autofile. Isu daytoy tay awag iti tao akay kayat na ti madadayo iti tattao ken kay kayat na ti agmaymaysa. Batay sa Greek mythology, ang unang babae sa mundo ay si Pandora. Ayon sa alamat, pinarusahan ni Zeus ang gods of all gods, si Prometheus, dahil sa pagnanakaw niya sa apoy mula sa mga gods at inibigay sa mga tao. Inatasan ni Zeus si Hephaestus, ang god of fire, na lumikha ng babae mula sa lupa at tubig. Pinangalanan siya na Pandora at pinagkalooban siya ng kagandahan at iba't ibang regalo mula sa mga gods. Dahil sa pagiging mausisa ni Pandora at gustong malaman ang laman ng kahon, binusan niya ito at pinakawalan ang lahat ng paghirap at kasamaan sa mundo. Gayunman, naiwan ang hope o pag-asa sa ilalim ng kahon na nagbibigay ng ilaw sa isang madilim na mundo. Dagiti crowd tattao anapan nagbuya iti maysa nga Louisiana State University football games ket permi iti ariwawada. Napig sa unay iti panagcheerda ket maibilang aging ganit iti lugar da ti kinaariwawada. Ti ay ayam ngamin ket nagbaetan ti Louisiana State University ken Auburn University. Ket imabot iti kaado nga 79,431 fans tinapan nagbuya ijay Tiger Stadium. Ti reaction ti crowd iti final pass ti ayam ket earthquake iti katukad na segun iti seismographic nga aday ti kadayuna a 1,000 feet Manipur Stadium na isurat iti LSU history nga earthquake game. Ang mga mata ay pinakamalagang sensory organ ng tao. Kung wala ito, malaki ang mawawala sa kakayanang mabuhay ng isang tao, kaya dapat lamang na mapangalagaan at hindi mapapabayaan. Narito ang maaaring magsilbing gabay sa tamang pangalaga sa kalusugan ng mata. Kumain ng pagkain na mabuti para sa mata, laging magsuot ng sunglasses, gamitan ang proteksyon ang mga mata, iwasang magbabad sa telebisyon at computer at regular na bumisita sa doktor. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast sa Radio Bombo! Awan kasping tinadarisay nga ayat ko, Jonas. Sinalimat mo tagtindaton mo nga ayat. Eloisa. Ngam apay nging kalang nagulib ka! Pakawanan na kuma. Baliwak ti agkari. Manupay akari. Saanan amasabsaban ti rumrumsik agkura iti parukong ko. Risi. No nabanugan ti puso agubwayan ti kinagulid. No aglupuyan ti bagi iti panagsagaba. Dinto nga tarumpwas ti Risi, ti maarunan agura. Papagayam, awisan da kayo amang tarabay, dito'y nobela anapaulwan. Risi, nobela ngayon surat ni Nestor Marcos. Iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipo diti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Receive. Di napalabas, pinampanonot ni Mayor Solomon no anya ti aramidan na tapno masulnitan na dagiti panangkalkalub na iti dakes nga aramid ni Doña Candida. Insingasingmat ni Jonas iti inana nga agbakasyon dayto iti sabali a Pagilian tapno maaramid na ti plano na. Inawagan ni Mayor Solomon ni Doña Candida
Kat naibagati mo no na, apanawanan asangon tibak ng abakat, dagiti kaso na. Katita papagayam, at tuyan tituloy tinobela anapoluan. Risik. Saan ko kumakayat nga aramidan dagitoy? Nga masapol. Uray awanan namnamag ang makapagsinublan kami pa kin ni Eloisa. Aramidak dagitoy a planok. Kat ni Mami. Masapol ang maalukoy kong agbakasyon pailaang. Tapnawan sa usawir ko ang mangiwayat. Mangipatongpal iti planok. Ay. Masapol ang mapaanugot ko. When numalukoy kong agbakasyon. Numasapol asyak ti agsakripisyo. Aramidag. Uray makuna adakas ni Mami. Isupay lang ti inak ang nakautanga kiti biyag ko. Tangay, awanan sir-sirbi ti amin kanyak. Sang-sangput mo, Mat, Jonas. Wandawal. Medyo nakargaan kan sakit yan. Basit lang. Mano abote lang ti serbesa. Mano kayo kading agkakadwa dawal? 15 kami amin. Okay. Apay ka de? Nadamag ko lang. Madaya budi ka dagiti na duma. Siyak lang ti adda ditoy. Tasyak nga ron ti personal driver ni Mamim. Okay. Sige. Kahit kunti maturog. Baliwan tanton tagsarita. Nay. Apay nga ta din namag na kanyak. Numano kami amin. Apay nga ta. Anya tiga po na, dinamag na. Saan ko nga ron nga moto niyang? Mas dawag launay. Damot nga taga po na Mabalin. Awan gayam. Kumusta ni Madam? Sumaysaya at mati kasasaad nan. No agtultuloy ti pa nakaterapi na. Amangan no makapagnanton asaanan ngagsaruko. Nasaya ta. Ngam bilang tamatuloy ngagpaiso ng aktor. Agmay-may sa lang da. Anyo ko ma? Kung nasino ko matikadwana, kat agbati mo't ni Jonas ang mga sikasaw kadag iti negosyo da. Sa bagay mo't kidiya. Ngalangan mo ta siya. Sus, dakkalagastos da ita. Ngam no, kaya't na nga dakadwana, mabalin lata. Awan lat na mo ko. Napatag titunggal sintimo ken Madam. Kaya't nakit din ti mangigastos kanya. Ay, awan lat amu kaun dawal. Naibagayo kanto niya kandidati kasjay, Papa? Well, tabno at na pagpampanunutan na. Katisardeng nanti mading aramid na. Apay nga minakkinonsinteo. Nakalabasol tayo ta, Papa. Isungaro timbagakin ka. Naamiris ko amadi, tinaramid ko. Ngam tawag lang iha. Natural nga dalata pa nagbidot. Ngam panag ko nagkitsan pa imod siguro anala daw ti amin.
At dapat mo siguro kung daway ko ang mga rami iti banag, amang litop iti nagbasulak. Adawag ko. Nimot kayang counselor ka, asi. Hello, counselor? Kasta ka di. O sige, ag-emergency meeting tayo kada hepe. Awan ni Mayora. Wan, ada di Kapitolyo. O sige nga, Rod. Bye. Good news. Nadan positibo ang nagdurasan ti surveillance da hepe. Kan ada na ala da alid. No asino talaga ti supplier iti droga dito San Mariano. Ningata doon niya kandida? Good accomplishment dayta dagiti pannakabagi ti Linteg, Vice. Wan, Mayora? Sapay la kuma. Taipudnuda no asino ti supplier da. Kuma. Kaya't ko, agpatingga kuma ti pannakaiwaras ti droga dito San Mariano. Amok, Mayora. Ang subsubok dagiti onan bain. No kaabalan tayo apagsardayan ti droga dito San Mariano. Kapag agpada ta abapay, a leader. Dayta ti dakkalabidot ta. May sa ti kayat ko mapasamak dito San Mariano ita. Ti agbalin manan drug-free municipality. Vice friend, mabitlaan nga. Sana nakafunbok da ito eh. O sige. Sige. Sige man no, sungbata mo no saan? Sungbata ko, friend. Hello? Mabali na maamuan no asino da, sir, madam? When, sir? Ni Mayor de la Cruz da ito eh. Drug supplier? Kunayo? Amoyo tinagan na? Anya? Adda iti watch list ti pulisya? Anya tinagan na? Mr. Ong. Kasta ka di? Sige sir. Agyamanak. Yes, sir. Namnaman nyo. Agyaman na kiti concern nyo para itiili tayo. Sige. Bye, sir. Anya timba ka ti caller, Mayor? At nadakamat mo anakan na. When, friend? Mr. Ong kanu tinagan ti shabu supplier. Kan aday ti watch list ti pulisya. No kasta, awakan ta ni Hepe. Kitaan tayo ti imbaga ti caller anagan. No po numadlaan. When, Vice? No saan nga agpudno tinatiliw da suspect iti pan nakakidnap kan pan nakapapatay ti balasitang. Barang dito yun na mamuan. No asino dagiti makuna a big fish. Kumusta tirik na yung mami? Nasayatan, iho. Kabalang yung tumat siguro ng tigbiyahe. Oo. No kasta,
Paasikasok nga ro doon iti travel agency, ti travel papers yo. Agraman plane ticket yo, mami. Sige, sikate makaamo, iho. Kaya't ko ang makapag-relax kayo iti husto, mami. Saan ko kayat ang ma-stress kayo manen? Kaya't masunutan to stroke ya. Iho. Mami, napatag kayo unay kanya. Saan ko kayat ang mapukaw kayo? Jonas, iho. Wan, mami. Patpatgan kayo. Nga uray sa andak, apatpatgan. Anya. Uy, nayon dagiti agina. Aging inarakot damatan. Kutkasla, seryoso ti saritaan da. Italaong nga napasamak da ita. Agyaman ak, nakapagkinaawatan da matlaangan nga gina. Kuma, panubusan mo din ni Madam ni Jonas, nga agrayo manan kan Eloisa. Ti parikot. Talaga ka di? Ang saanan akayat ni Eloisa ti makisinublian kan Jonas? Dawal, panagkunak kat nagkinaawatan matlaangan dagiti agina. Masaya ata. Palubusan matngatan ni Madam ni Jonas ang mga sawa ni Luisa. Adayon, tinagtang ni Luisa. Kitawan siguro matintirason at di kayat ni Madam. Nupay, adayon latabak nang ni Madam. Ngam sa nakwartalatan, ti pagrukudan kan ayat ton niyang. Unmatkit di Saan nga iti kasasad ti tao? Langa, kwarta, kan takam. Pudno da ita. Iso nga, aglonem ko man ti ayat ko mailabs. Anya? Apay adita manin tinagturungan ti saritaan dawal. Talaga si ka. Gapo, ta sa anak to ngagpatinggang agun, iken ka. Aging kay ti sanak nga klonen labs ko. Anyat makunam, vice friend. Positive ti impormasyon. Sino nga dapat ti connection? Day dya Mr. Ong dito ili tayo. Day ti duktalan dagiti maseknan, friend. Pacheck lao na eh. Ado pa ti connection day dya nga informante. May papaniti pa na kay Warwara Sidro ka dito San Mariano. Wen, kastamot ti pamatek. Saan na bali, Mayor? Urayan tayo na niya ti resulta. Wen, friend, taawan serbi ti kaadut proyekto. Kan panagduras dito'y ili tayo. No adamot dagiti bad elements amang dadael iti kinapeaceful ti ili tayo. Langam ti nabambanog, anak. Ado nga minti na si kaso mi, tatang. Nang runa, iti pakasiknan ti peace and order dito'y San Mariano. Day, ada ka di manal napasamak a krimen? Awan, tatang. Ada na awat ko a reklamo. Ken concern, maipapan iti maiparit a droga, iti may sa apagadalan dito'y San Mariano. Maiparit a droga? Wentang, paim-imbestigar ko.
Kada hepe ti in-report ti maysang school principal. Nga da naduktalan da kadagiti estudyante da. Nga agim imut iti nakasasya ang maatap asyabo. Anya, ay nagubingan adag-aday. No sana malapdan da ito itang, ato ti maisagmak nga agtutubo. Ay lakit di anak kao. Saan ko akayat ang madadaal ti masakbayan dagiti agtutubo? Kaisudat namnama ti pagilian tayo, tatang. Tanyang, aday bagakkan ka, kat saan ko akayat asalungasingan daytoy. Anya dayta, Jonas? Orea sino? Nang rona kin Eloisa. Di, anya? Saan mo nga ibagbaga nga awan dito'y balay ni Mami? No sa dino tinapanan na. Ha? No adamang-damag kan kwa na. Ibagam nga da iti kwarto na. Uwan. Ibagam ang nakaturog. Wano agin ina na. Kat saan na akayat ti masinga? Uwan. Saan ka ngagbidot, Tonyang? Taamangan no papanawon ka. Anya? Nalawag matlaang timbagat. Uwan, matumpal tibilin mo. Nasayat. Tapno agkinawatan ta. May kawa akin, Jonas, ah. Apay akas tayo matan. Istrikto matan. Bigla matan nagpaliwan. Di na kaya't amamuan ti sa balay nga awanan dito'y ni madam. Apay, naglamangatan ni madam. Intarayan na ka de, ti kaso na? Kasta ka de. Oras yak. Inabsad naklatan ni tayo iti karahe. Anya? Di nakpay tinaliyaw. Kan nakapurpormal. Isungarot. Apay nga tatawal. Gapo nga tayo di kadot parikot da. Anya ti mapasamag taawan ni madam. Kasanon no sa pulanda para itihiring. Parikot da na day da, Tonyang. At damat abogado da. Anya ti aramidan da. Di maamuan damot laang nga awan dito ni madam no saan nga agatindar. Kasi din ako da. Parikot danday ta di kan magibiyang, Tonyang. Narugyanan ti manhan ti tidadya, Mr. Ong, Papa. Nasayad, mat. Papa, awan ka diti amuyo, may papan ka dagiti connections ni Doña Candida, may papan iti illegal a negosyo na? Amok nga iso ti kadakala na iti connections. Ngam saan ko ngam mo, ti kinasya sino day ha. Saan nagmata konektado iti operations da? Papa. Wani ha? May isang mingagnagan iti Mr. Ong tinaitudo a drug dealer dito probinsya. Iso ita ti prime suspect. Saan nga nga iso ti kontak ni Doña Candida? Saan ko lang mo? Ngam, adda iti malagip ko a drug dealer a napapatay. Kasta? Matap, akakumpetensya mo't lang dagiti drug dealer ditoy. Kaya't yu asawan, Papa. Iso damat laang ti aga-apa, may papan iti may parit at droga. Dahito ti may sa pagsidaawak, tatang. Anya ti inararamid ni Mayor Solomon?
Nabayag mat nga awan ida iti may padamag, maipapan iti maiparit nga agas. Gapo, tatanggal da idi tituray, tatang. Ay, day talaang At dandag iti naduktalak nga illegal dito San Mariano. Karaman ditantis magling, tatang. Anya? Wen? At na itad kanyak nga impormasyon nga iti kalabas kat agraira ti smuggling iti San Mariano. Ay, kasta ka day? Kat adda pa'y awagan da iti smuggling queen. Aniyan? Kaya't nasawan? Babae? Wen, tatang, kasmat laeng iti Shabu Queen. Imbes as Shabu King kuma. Juan Mr. Salcedo, itisigod ang pagsinsinarakan tayo. Kadwak ti abogado mi. One, sir. Sure. Sige, sir. Bye. Nawayan ang makapagtignay. Tawan ni Mami. Ladingitak no aramidak daytoy. Amok adi na magustuhan. Ng masapol nga aramidak. Mapana ko nito imbaga kapag sisinarakan mi kada Mr. Salcedo. Awagak mo't ni attorney. Agsasabat kami ni Jay. Anya ti pampanunoten ni Jonas nga aramiden. Papagayam di uliwayan at arabayan ti umadanin aggibos a nobela na paulwan. Risig. Nobela ni Nestor Marcos, isursurat kaniti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Kanaan ket ammo tayo iti Biblia akasaran a naibusti ipainom da nga arak ket nagmilagro ti Dios ti kana ket masarakan ti abagatan adaytoy ket basit a pagilian ti Middle East. South Korea. Ti kimchi ken innapoy ti kaimportantean at taraon iti daytoy a nasyon. Addamet pagsasao ano adda kimchi ken innapoy mon addan milmo wenno kanen. Daytoy a practice iti kimchi ken rice ket nangrugi 3,000 years ago. Sorbetes, daytoy sinamit ket nayam amu iti 1920s iti panawen anangina ti piso, adu iti maghatang. Ti proseso daytoy nga ice cream ket may lugan iti karitela na, nga daytoy ket adday ti markana wenno disenyo na. Hindi damdamo na, dagiti agtaraken ti baka ket gatasan da babay niti panang pekkel da tapnon masigurado a fresh dagiti maaramid a dirty ice cream. Albania, ni gayam Mother Teresa ket ethnically Albanian ket aging gayta is isuna paylaeng ti kakayso na nga Albanian anangabak iti Nobel Prize. Problema ng maraming Pilipino ang pagiging patpatin o sobrang kapayatan na kadalasan ay senyales ng pagkakaroon ng mababang timbang o underweight. Narito ang ilang mga mahuhusay at epektibong paraan na makakatulong sa pagdaragdag ng timbang.
Kumain ng marami, dagdagan ang protina at calories sa mga kinakain. Piliin ang makakainin, sabayan ng pag-eehersisyo, magpahinga at matulog ng sapat at seryosohin ang pagdaragdag ng Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Talaga patayan na kay amin no di kay tong palit pa kayo san me. Pasabtan tayo si Pala. Patayin tayo. Awanan ti maramidam. Kukwakan. Esmeralda. Saan? Ibatanak! Ibatanak! Matayak pa yung mo nasakbay ng baligi kayo di panggap mo! Sino ti... Kabalyero? Kabalyero. May sa abiktima, aganggan na iti imatang dagiti buklis amang irurungan. Pagbutbut ngan dagiti tao nga inapunan ti demonyo, amang ipagarup akukwadan ti amin agundaway, iti unos ti panagbiagda, iti daytoy alubong. Kabalyero. Estranghero nga awan sa bali apanggip na nudi timang paksyat kadagiti aglablabes ken awanan konsensya. Asino ni Kabalyero. Papagayam masumbatan daytoy asaludsod. Babaen ti diyo panagliway amang tarabay ditoy sa balimanen a nobela ngayon kam isagot kada kayo. Kabalyero. Nobela ken babaen metlang ti pluma ni Delphine Dumayas. Iti direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ti napalabas, nagsisinungbat dagiti kanalbuong kalpasan a nakasidag dagiti pasurot ni Brandon. Inalilaw da dagitoy babaan ti panagpamarangda a Kabalyero. Nagsisinublat da a nakirangat. Kabayatan na, nalukag ni Nana Susana ket naduktalan ng awan ni Emiliano iti abay na. Nakasangit iti danag na idimamuan na nga uray ni Esmeralda ket awan. Inatap ni Brandon apanggap nga ilibas ni Nana barang ni Gabriel ket linatigo na daytoy aging gaanawanan iti puot. Nasugatan ni Ambot ket ingkeddeng nila kay Emiliano nga aglibas dan. Nakapuot ni Nana barang nga day tinaunag anasip ngat a kwarto. Impadamag dagiti pasurot ni Brandon ket ingkeddeng na nga idaulwan ti panang sapulda iti nasugatan a Kabalyero. Ket ita adtoy tituloy ti nobela tayo a napaulwan. Kabalyero. Nga magsagana tayo. Amangan watapon ni Brandon na nagkamang dito ti Kabalyero ket rautin na tayo manan. Saan, tatang? Kasaritak da manong damyan kan manong teban. Sa eden mi da senyorito Brandon. Saan? Di waramidin da ita. Ado ti mairamraman. Ngam tatang. Denggen na. Nuatapon da nasugatan ti Kabalyero ket makadanon da di ti kabalbalayan amang sapul keng kuana. Pamatyan tayo anatayan di Kabalyero. Tatang,
Uri agsawar da iti kabalbalayan. Awan ti makita da kabalyero. Ba nag-anapagkad nung makita da ni ambot nga da sugat na. Ang mga nang atapan da amay sa kadagiti kadwa ti kabalyero. Kaya mo dagiti pasurot ni Brandon ket ti kabalyero ti kinalaban da. Namasapol nga agsakpay tayo. Sige, ilimbang tayo pa ilang niambot. Siya kung ti makamukan ko na tatang. Kan siyak tiyag tignay, nukas pangarigan ta agaramid iti kinadakas ni Brandon. Nakadayo kami na. Nga mawan ti makita may apagilasinan no sa dino tinagkamangan ti kabalyero. Amangan nun nakaadayogid din. Wino nagkamang iti kabalbalayan. Ambokon. Kakadwa! Sinyorita! Surutan da! Sinyorita! Anya kami tiga po na ilibas mo ni Kabat. Dahitay dak nakaanap mo. Saan apod no dayta, senyora? Kinasaritak ni Gabat nga maawan planok amang ilibas ken kuana. Mabuti nga kamang sukir kada kayo. Naimbag tamom day tabarang. Gaputa matay ti asino man nagsukir. Senyora, sa dino ka ni daytoy ayan ko. Takayat mo siya timang dosa kan ka, ha? Pangasiyo, rukatan na ko ba? Mabisinak launa yan. Adayin tugot ko akanam. Ano sam titip? Kanawan sidam. Agyaman ak, senyora. Sana balay. Adalaki di pa mudpid ko. Nagtang ko na dito nga itik. Sana siya desisyon. Numawaya-wayaan kawan no saan. Kat dito'y kan ang matay. Ay, saan ko senyora? Pangasiyaw. Nagpay kaya't di matay. Emiliano, anya ka di dyan nanggag ko apagsarsaritaan yo kag ni Esmeralda. Ay, Susana. Di ka kumaagulbod. Kaya't mukaday nga agdanda nagaklata. Mabiitak amatay no kastoy laang ti mapaspasama ki Emiliano. Nakita ka no ni Quintin da Brandon ken dagiti pasurot na. Sapsapulen dati kabalyero nasugatan idirabi. Anya ti kunam. Kadwa yaw ti kabalyero idirabi. Saan mi akadwa? Ken saan mi anakita? Ngem nanggag mi nga da sa bali akapinpinaltog dagiti pasurot ni Brandon amang raot kuma iti kabalbalayan. Ay, Emiliano, agpundo ka kuma. Ti kabalyero kaday tinasugatan. Winaw, maysa kada kayo. Kasla ano nakakabalyo di sumugad. May mudno ti pat-tapat kami ken Esmeralda. Pinaglamang ko iti naiputputong abalay ni ambot. No sawaran dagiti pasurot ni Senyorito Brandon ti kabalbalayan. Kat makadanon na dito eh. Mapilitan na makilaban. Da kayo, pamuro. Rumor kayo amin, kadigiti babalayo. At na patag, ngay bagak ka na kayo. Saan nga ang kibaltang, Senyorito Brandon? May isa ka dagiti surot na ti matay. Wano iso ka mismo. Anya ba lang diraramidin nyo? Rumor kayo, kadagiti babalayo. Urahin nyo kadi pa bilinak dagiti tao kamang sirrek ka na kayo. Kat palto-paltukan na kayo. Og lablabusan di tao. Kanayan lamang butbutan. At ang tungod la pagpatinggaan ti kinapilig na.
Ay naapaw. Nakabutbutang dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Agasam, nakapaturaong dagiti paltugda kada tayaw. Akasla, nakasagana da amang patay kada tayaw. Saan kalakuman na si Mursurot kanyak Susana? Nagtalinaid kalakuman ni Gibalay. Ay na. Urahin nyo pa ilang abot-bot nganda kayo sa rumbar. Ay Diyos ko. Dumngag kayo anay pagkanyak. Nakarangat, dagiti pasurot ko na diya kabalingero ay darabe kat nasukatan. Ay. At habang kamay sa kabalbalayan, tinagturugan na. Iso at diyo nilamban, no diyo kaya timadaksan. Ay Diyos ko, ulakay. Nawaya kayo amang sarnak kadagiti babalay may Brandon. Saan mi anakit kita ti kabalyero? Ay Diyos ko. Madaksan kayo, nagulbot kayo kanya. Kasapo lang kadibay lang, adayaan kayo titakkalakatad. Ay, Diyos ko. Ay, Emiliano, saan ka kuman na sumumba at lakay? Tipakas daawak, Senyorito Brandon. Noan niya ti kadda ti pasurot yu iti asidag ti kabalbalayan. Kahit nakarangat da ti kabalyera. Ay, Diyos ko. Anya ti kunam lakay Emiliano. Umasinag ka man? Emiliano lakay, kunak ngami na di ka nagtagaray. Ayapo. No kalikaguman nyo nga masinaga ka na kayo. Matungpal ti pagayasan nyo. Kat nakasagana ka mang sungbat itan yaman ng ibagayo kanyak. Emiliano! Sa narumbang agputing tayo. Hinggang mamaganoan niya ti aramidin dakin kaalakay. Kunak ngamin itay, asaan ka na sumungbat pay? Kat si Kagabat, kumusta ka? Ay, nakapsutak pa ilang, senyora. Naut-ut na kiti sugat ko. Kan marigata na itinakay galutak. Anyat kayat mo asawan? Ha, gunggunam dayta. Nusan ka kumanga inutil, saan ang napasamak kan katikasta? No ikandak iti sabali agundaway, senyora. Ano pag ti kabalyero, kanday jaya Bruno. Awanan ti maita da sabali agundaway, kabat. Matay kan. Pangasiho, senyora. Saan tak ko maapatayan? Kaya't ko pa'y agbyag. Mauma ka makisaritakan ka. No kaya't mo pa'y agbyag, kabat. Ikarigatam ti makarukat. Ngam, saan ka makarukat asibibiyag? Talaga natured ka lakay Emiliano. Anya ti karbengam amang damag kanyak no anya ti kadda dagiti pasurot ko iti kabalbalayan. Kaya't mo tapatayin kalangan. Ay, apaw, panggaasiyo ka di Saan niyo kumahadang hirante asawa? Saan ka makibiyang, abakat? Kahit mo tasikati umuna amatay. Ay, Diyos ko, kasyan na kami ka di Senyorito Brandon, saan niyo kumangairamraman ti asawa? Anya ti maramidam no patayag ti asawam lakay Emiliano. Maminsan laeng apotok. Matayin daytoy abakat. Ay, maasyan kayo ko ba? Senyorito Brandon. Sige, agsao ka lakay Emiliano. Saan lakay? Saan di ka agtagaray? Ayapo. Siyak ti makisarita ka ni Senyorito Brandon tatang. Nanang. Saan? Anak ko? Senyorito Brandon, sa akong timang saludsod kada kayo ti kayat kumangay baga ni tatang. Anya ti kada dagiti pasurot yu ti asideg ti kabalbalayan. Anya ti panggap yu. Umay da kami rautan na patayan? Natured ka Esmeralda.
Katno kaya't kayo apatayan? Anya ti marami da nyo, ha? Sige, kakatwa. Serkan nyo na kiti papalay da. Senyorito Brandon! Da kayo apuro. Dito'y kayo laan. Agalwad kayo na madugtalan may ngilamlamang nyo ti kabalyero. Ay, kasano nga ta makarwarak iti daytoy na kay pupukak. Uy, awan makitak ari daw. Itay sakbay ari muar ni Doña Margarita. Kat inabungutan na ti rupak. Sa sinalsalan na ti rigis tingiwat ko nga uging-uging. Ay, talagaan na ranggas ni Doña Margarita. Di tuyak nga tahan nga inot amatay. Ti abok, no tawa tinakita kita. Saan medgayam? Ay, anya nga tati palimad na ito'y akwartaw. Tatang, masapol asubyak ni ambot iti nang ilumangak. Apot putong abalay. Delikado, no makita na kiti pasurot ni Senyorito Brandon nga sukat na. Apay ngamin na pinanawa, Miss Miranda. Nagdanagak ngamin iti mabalin nga aramiden da kada kayo kananang. Mabitla, anya ka iti pagsarsaritaan nyo nga agama. Nanang. Niambot ka di tinasugatan. Saan ati kabalyo? Susana, saan ka kumaa makatagali? Kung nagtupay ka, tapod no ti agparparik na kanyak. Saan na ti kabalyero tinasugatan lakan? Kat ita, mabalain nga agpagad ni ambaut ka nagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Tangiwat yun, nanang. Tatang, agbati kayo dito kininanang. Soblyak niyam. Saan anak ko pangaasim ka di No saan nakaan na itura na pinaltugan ni Senyorito Brandon? Nanang. Magano patayin na ka no salak ni Bam Dayjay nga ambaw. Kaya po day tuyan ti kunkunak. At dan tulat na matay ka dagiti kapurukan tayo. Nanang, apay kasta kayo. Da kayon ti mangisarsarak mo kasta kayo lang. Anya, nakita yo ti kabalyero? Ay, dati, daipot po ka balay. Ikaw dyan na si Daragme, Senyorito. Awan mo ti tao. Sa dino nga ro ti nagturungan ti kabalyero. Daborsyo kan tarok. Imbaon ko dati katurturudan. Kaya ti kakaykaywan nga si ti kalidaan nga naguman nila kay Emiliano. Kanya, Senyorito Brandon! Mamati kayo na saan may lamlamang ti kabalyero? Oh, apaya sinurot na kami dito, Esmeralda. Saan ka diya magusgustuhan na kamakit kita, Senyorito Brandon? Ha? Sige, kakatwa. Mapantayon. Danunin tayo ng tarok iti kalidaan. Isarunod tayo, timapan iti katorturunan. Agdan to alda mo kanyak, Esmeralda. Urayak, Senyorito Brandon. Kita tibong nga tinarabid jaw. Inlimod yo pa'y lakanyak nga ada nasugatan ka na kayo, Emiliano. Susana, saan ka nga agsangit pa'y? Kasanawa sumardengak nga agsangit. Saan ta na igawid ni Esmeralda nang surot ka na Senyorito Brandon? Abangan noan niya tidakas nga ramidan na kan ko analakay. Saan mo apagdanagan ni Esmeralda? Masalak ni ba na tibagina?
Iso amis mo tinakisarita kini Senyorito Brandon iday. Naturod ti anak ta. Agam, amangan no day tanton ti pakaisang bakan na. Anya kumangay tigaway tayaw kadag itinakaadado a pasurot ni Brandon na laman. Nanang, kadakon. Esmeralda, anak ko. Nay magtadakan, katawan daga sa napasamag ken ka, anak ko. Nanang. Sumardeng kan ngagsangit ngamin, Susana. Kas kalaubing. Naimbag, tamo ni ang putin aramit na. Si Marono arimor iti naiputputong abalay. Itay imasiligak kada kayo. Tata. Nanang. Isu nga uri nakadanon dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Awan tinadanon da at tao ichay. Diyos ko. Nasaya adlaw na anak ko. Awanan rumbang apagdanagan tayo kadsan kan ngagsangit, Susana. Po, Emiliano, Esmeralda, saan nga agnanayon ang mailimod yu ni Brandon dagiti aramidon yaw. Iso nga isardeng yaon. Ay na, Susana. Nagbalin ka na kontrabida. Apaya na kasi dungod ka si Mangpet Brandon. Saan nyo ka diyan nasarakan ti kabalyero? Saan? Nakadanon kami pa itipurok ng sapol keng kuana. Sinirrik mi ti kabalbalayan. Tonta! Mulunglung kayo amin. Kasanulangan ti kinasiglat ti kabalyero, ha, Brandon? Nagalistilo ko. Ngam addan to aldaw na. Dahil tala ti kanain mong ibagbagaman nipod pa'y. Awagak to da don serbando kendo niya si Lidonia. Agpatulong tayo kadakwana. Wenno, agpatulong ta kini Hepe Escobar. Saan? Kahit ko asyak amis mo ti makakamag iti kabalyero. Aniya? Parigatag sakbay apatayak. Ibalis ko tinapasamag iti day di papa. Ipalagip mo manin day di papam. Aging kaitawan pa'y napinta sa padamag. Kadagdipan nakabag itilintag. Day tangarod, mama. Napan ko kinita ni Barang iti nakaipupukan na Brandon. Nagpakpaka si Arok atakon. Dakay ti mangedeng no niya taramidin yung kingkwana. Wow. Nakasarita ni Kabat. Basol na amin dagitoy ang mapaspasamak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan dagiti sumaruno pa'y apasat ti nobela a napauluan. Kabalyero, nobela ken isursurat ni Delfin Dumayas. Itimat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Amuyo kadi asaan lang nga agpa-sexy dagiti ag-exercise, no dikit-dik kayat da apapigsaen ti puso tapnon mapasayaat ti circulation na. Ti mainayon na blood flow ket ipangato na met ti oxygen level ti bagi, ket ibabana ti posibilidad nga maddaan iti sakit ti puso, high cholesterol, coronary artery disease ken pan nakaatake. No met regular ti panag-exercise, ibaba na ti blood pressure, ken ibaba na met ti triglyceride levels. Indonesia. Daytoy pagilyan nga dayti Southeast Asia ket isu iti kadakkelan nga island nation iti lubong. Awan iti makaammo no mano nga isla iti Mangbukel iti Indonesia. Inpadas iti Indonesia apilangen ida iti 2017 ngem saan latta nga agpapada iti rimuar. Iso nga awan iti eksakto agingga iti